Helo Iwan. Wel, mi ysdi mynd heibio diwedd y tymor, sut mae planio chdi mynd am tymor nesa? Yndi, mae planio mynd reit da. Da ni wedi dod â Sean Nudley fewn i'r management team. Da ni wedi seinio 3 chwaraewr experience da i fod yn rhan o'r sgwad. Dwi wedi siarad lot efo Nathan Craig ac ati ar lle da ni'n mynd i wneud pre-season ha ma, achos bod ni'n cael chydig bach o variation yn lle da ni'n neud o, lle i gadw'r ogian interested. Mae'r session plans wedi cael ei wneud, felly methu gwytio dwan i'r mis nesaf ma basio i ni gael mynd yn ôl i di. Na fo, be oedd y syniad chdi tro dod â Sean i fewn i'r management team? Yn hytrach na jyst y sgwad oedd ddim ddigon da tymor dwytha, ni'n teimlo bod o'n i ddim chwaith ac o'n i'n hefyd yn teimlo bod ni fel management team i'm chwaith. So be mae Sean yn dod i ni ydi mae dalant o wrth coachio yn un o'r goreuon o gwmpas. Mae o'n A-licence coach, oedd ar yr A-licence efo fi. A mae'r proffesiynoldeb a be mae'n chwaraewyr mae o'n medru denu yn rhywbeth gwahanol. Felly o'n i jyst yn teimlo bod angen ei restructure o fewn y management team. Mae Fish wedi dod i fewn a wedi gwneud job dda chwarae teg iddo fo. Mae o dal i developio, mae dal i dysgu am y lig a dysgu am y chwaraewyr ag ati, ond mae Sean yn dod o dimension hollol wahanol i ni ac ar ôl siarad efo'r senior players sydd yn nabod Sean, ddaru nhw gyd dweud na fo fydd y signing gorau fydd na'i wneud ha ma, felly dwi siŵr fydd y cofi am i a pawb yn cymryd at Sean pan wnaeth o ddechrau ma mis nesaf. A dyn, ti wedi gwneud 3 signing newydd. Os yna fwy ar y ffordd, Iwan? Mae yna un ella ar y ffordd weekend yma, fingers crossed, ond mae'r 3 dwi wedi gwneud ar y funud yn 3 really da. O'n i wedi targedu nhw yn yr ha, neu ar ôl i season orffan, ac dwi wedi cael nhw. Mae'r Rhys yn experience centre half sydd wedi chwarae Erbys a Port am flynyddoedd yn y Welsh Prem. A mae'n un o'r goreuon ar ran proffesiynoldeb a fel iddo cael Owen wan, mae o'n chwaraewr gwell mewn tîm gwell. So mae o'n edrych ymlaen i drio challenge am y lig efo ni. Mae Gaz Evans, dwi'n nabod Gaz ers blynyddoedd, mae'n un o ffrindiau da fi. Mae o'n igon o egni yn efo, igon o quality, mae'n licio tackle a un o heini sydd yn gwybod sydd wedi gyro'r Cymru Alliance dwi'n neud o falle'n dydno. A mae Mark Griffiths i fi yn un o'r strikers gorau yn y lig. Pan eisiau chwarae efo fo, dwi'n siŵr nath o sgorio 32 goals yn y Cymru Alliance. Wedyn gath o move i Newton yn y Welsh Prem. A dath o'n ôl i Gaersws i helpu nhw aros yn y Cymru Alliance flwyddyn dwytha. Oedd o'n gapdan ar Gaersws, so mae o'n dod â lot i fewn i ni. A dwi'n siŵr bod y 3 mynd i ffitio'r profile byddwn ni'n mynd i drio wneud efo yma season nesaf. So far so good ar ochr chwarae hefyd, ie? Ie, ac mae heina dwi eisiau cadw hefyd wedi eisiau aros, so yn dwi hapus iawn. Champion, a yn bersonol wan, llongychadau chdi ar gael yr A-licence. Ie, diolch. Sut mae hynna'n teimlo? Yndi, relief, mwy na balchder, dwi'n meddwl. Mae wedi bod yn 2 flynedd hir, nes i really enjoyo'r cwrs yn Newport a obviously treulio blwyddyn efo Sean Nudley'n trefil i lawr na garos efo fo a dysgu gen coaches fatha Freddie Lundberg o Arsenal, dim bod fi'n name dropio lle, ond mae o'n gwrs werth chweil gen Cymru lle mae o'n well established a mae o'na National Conference weekend yma lle o Mikel Arteta, Thierry Henry a hyn i gyd yn rhan ohono fo, felly mae'n braf cael gorffan y cwrs a mae'n reit relief i gael pasio'r assessment. A yr pro licence nesaf? Ia, gobeithio cael mynd arno fo ha nesa, all being well, lle neith yna helpu Gaernarfon efo'r 5-year plan dwi wedi rhoi a be mae'r bwrdd da chi wedi rhoi hefyd i drio fynd amdano'r European licence yn y dyfodol, lle so os gai ar y pro licence neith yna ticio box arall i ni. Champion, un cwestiwn ola i chdi Iwan. Dwi'n siŵr bod yn siom i chdi bod chdi ddim yn tîm 5-a-side Joe Williams. Dwi'n meddwl less said am hynna, dwi'n meddwl y gorau. Dwi fel arfer yn siarad efo Joe unwaith bob yn ail ddiwrnod, ond dwi'n wedi codi ffôn iddo fo ers yr interview. Mae gennym ni lot i siarad amdano pan mae'n dod yn ôl oddi ar y stag weekend ma. Ond reit siomedig i fel yna fi oedd i gaptan ond Llandudno wedi cario fo drwy gem am 2 flynedd. So, lle fydd o ar y fainc dipyn season nesaf fi. Champion, diolch di Iwan. Dim problem. Thank you.